90% masyarakat Batak menganggap bahwa bona pasogit itu sama dengan bona pinasa. Mereka beranggapan identik itu maknanya, artinya, dan juga tempatnya. Padahal sangat-sangat jauh berbeda penggunaan bona pasogit dengan bona pinasa. Kenapa kami katakan sangat jauh? Karena bona pinasa itu adalah tempat persebaran dari bona pasogit. Contohnya, marga Pakpahan, bona pasogitnya di Desa Pakpahan, Onan Runggu, Samosir. Kemudian, mabungka huta di Lintong ni Huta, mabungka huta di Dolok Sanggul, mabungka huta di Tano Jawa. Penjelasannya, di Tano Jawa, di Dolok Sanggul, dan di Lintong ni Huta, i do sasintongna bona pinasa. Jadi anggo bona pasogit sada do, alai bona pinasa boi meragam sesuai tano parserahan pinompar ni marga i maringanan. I ma jo na boi hupasahat hami, artina kami mengatakan bona pasogit tidak sama dengan bona pinasa. Bona pasogit tidak identik dengan bona ni pinasa. Horas ma bangso Batak.